Работаем. Veli aqam! Veli aqam, salam aleyküm! Sen ne keldiñ? Mana sen aytqanıñ kibi ne? Создаем мы, генерируем это все мы своей командой. И самое главное в наших скетчах – это мораль. Это чтобы каждый зритель увидел себя, своих соседей, друзей. Qara deñiz prodakşn, umumen olarnıñ işlerini çoq begenem ve bu yaşlarnı, genç bizim icadiy böyle istidatlı yaşlarımıznıñ işlerini daima meraqnen er vaqıt özüm baqam, bilem, olarnı çoqtan tanıyım ve böyle teklifnen çıqqanda men yoq dem olamadım, özüm pek büyük isteknen kelip mına çalışam.